Allo tsandemne. Ndemne. Era net foi example ndeya. Allo, tsika nangin makamandemne. Ang tsisra taoranao zany kunamne agny. Ye, allo. Ni mwe fa tsy magnano karaha etika fakany magnani. Entaka zamini jiro matimaty anao ke tokony andeha hiasa anao ke manjary mantopy agnantragno ake fô. Ary hitanao ny problème aminazy. Sakindrany izy velogno magnano ino zigny? Ino tokony lumière. Ya, c'était lumière. Maty velogno, maty velogno. Amizay zavady rantsika koa ny roaroan'izy ity. Ampoule araiky les jaune orange bleu marine. Izy zegny manao fa tsy raha télé koa naratra. Naratra ko ny téléntsika koa. Misy raha anay agnatiny akao. Za izegny fô rasaka vita ampitandremoko zany tsôno misy olo hainao makasika izy agny. Na zara koa mahinina amizay kely. Za tsy tahita zay fô he. Donc zaho madiniky. Zany Papa. Izana, wala tsara olo jiaby. Mbola tsara. Mazay aza misahirana aby na. Alors kali bontontotry. Kali bontontotry. Sarotry be zegny olo vahiny amtegna. Azany kanano matsy antotry tsondro reka ke no mitsangana no mangala seza. Allo anao mantotry tsao reraka mitsangana ake. Zahay koa mamana papa misy koplagna. Volagna zany koa za misala. Anjetiko ny volana taminao, ka misy amitsena ndray agny volagna aminao, andeha volagna aminao. Ka zany zany solo tiako mbô ndesika ty fa ndraiky tovolagniky izy aminandray fô niany amizay zany asaky nivolana izy aminandre. Efa mafantatra anao za zany koa lahy. Izy malôha voalohany makasitraka le ray aman-dreny matsina fahafa. Mandray Zany variny manao hoe. Ary nanao eo amin'ny tsy niasa karaha dilina lakinao. Fa ino mazaka amodotry zay tsy. Efa délestage ko de bonne efa naty koa. Variny koa. Fanaty ka. Miasa efa ka tsy velony zy. Fatatsika ty jiramaty e. Jiramaty Defa ty semaine nty. Ya zany fisika koragnanao fa igny raha mielaela izy mo koragna anazy ake igny. Azafady misapany. Oui, allô. Problème? Tsy vovana ndrea? Milaza fô. Ora zany igny mbola. Ok, wafy za. Ok, avy. Ie, magnano fady amin'ny mandreny e. Fa tegna misy problème aminay aty. Fa za zegny ilo maréglé zegny akagny zany de asa volana fisaraka zegny avake zany ty. Resa mamangema tety. Azafady zanako. Atay mbona azafady fa anao koa lo mambary igny sy mambriny ke raha antoniko anao izy ka mita anao toko ny volagna volagna fa po mety ya nisy olona nansaloha taty zany io aby ro agny mba ino mahasanao le ndamlomanao zany kanemana ya ino zegny le asanao ino asan'le milomanao iborahelinay tsika ndraiky le olo mbô mirikarika baba ka zany kandre teo ty ve lavanjo ya anao ndraiky ndraiky le olo mbola salondona amin'ny jirama koa soragna zagnahary directeur mandidy manapaka amin'ny jirama tsara anao zegny miasa jirama directeur tsy atao firenena momba jirama zegny anao zegny mety mandidy manapaka amina resaka jiro sy rano malagasy manakotra amin'ny directeur baba antsika zegny sy tokony sambatra dondohany marigna anao amin'ny jiramako antonizany kanandre zay mbola hely papa London vadinao sa directeur tsay Zay yung sa akin dahil angkin sige mga tsuzamis. Sorry nga sa nga alas muna sa pinas. Sieno ndek maring problem na yata na res ka dira maita na pio design ta kenke e fa fatinjiro. Na pa patele na ko. Ana